Ee, raan du kan akɔɔr kat, eh? Ee kan wo wël. Akɔɔr kan 2500. Okay. 09. 21. 65. 03 40. Okay. Ee, në yen kat acï laŋ. Ka man wëët aliu de këdäŋ bɛ̈k cï tënë, aca tɔ̈ thïn, but man aya yök ka liu ca guɛ̈ɛ̈r. Lueel dï? Ya lueel aliu de. Liu dï? Acïn business dan në toc kɛɛt kënë. Wëët aliu man, so aba diëëc baai ku pala bɛ̈n, aba guɔl abɛ̈n man. Aba diëëc baai de ka man. Wek majirimin dhia piny cït ka tën. Baai athiɔ̈t. Yïn ba cɔl ku jal yïn thiɔ̈k. Ya thïn rɛc cök. Yɔŋ rɔt tem raan de man. Le lɔ, le lɔ. Ka man ala. Yïn cï jë thar arëk da luɔi, ku thar nyin. Ma rap ye thiin ba këdäŋ ka ca lööm ëbën. Le wa cï rɔt looi police en aba yuɔ̈m ɛn. Cɔl na gam ɛn na cuëë duɔ̈n East Africa bɛ̈i ku jur. Oh, yïn ku Junub man cï riääk. Kë thiin mɔ̈k ɛn mïth ŋa kɔɔr bɛ̈n lual. Raan du kan ɛn kɔɔr red wine. Le wa le kɔn kɔc ca jam tɛ̈n nu raan dïn. Ala ya dhol, ɛn an kɔɔr ba wuɔ̈c. An kɔn wëu kï akan ŋa thic tɛ̈n ku ba yï nyan duɔ̈r kɔɔr ba jam ɛn këdäŋ. So bɛ wëu kï raan, an bï jam. Nyan thii gam wëu, ŋö yïn dï? Bɛ̈n tënë de, ba can ba bɛ̈n wëu cï kat. Aha, good. So, ku wëu aca tɔ̈ tënë bɛ̈n. Aman thiin, ka cï bɔ̈ kueen, aca kuɛɛn, ca piŋ. And then ku ja këdäŋ rueth thok, ka bï wëu dhil guɔ yök acïn wëu thok thïn. Ee wek kedï man kɔɔr ke dï nyan dhëŋ? Alip ke diäk akar ke. Ka man yöŋ däŋ. Cï guɔ la diäk nɛn kua ya lip ke rou miɛt ke dhïc. Aa kek cuɛɛr. Wek kun thïn ke cïn nyin dhöl lɔŋ dɔm ke. Dɔm miɛt ke dhïc na ku. Nyan thii. Yïn bï jal. Bro, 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 bɛ̈i red wine, bɛ̈i red wine. Ŋö cïn ala gäu? Mony ke cɔl aluɔi a raan du kan. Ha? Kun ŋö kuany piny? Wën nɔ. Yïr në gie bɛ̈n ɣɔc. Thiër ba bɛ̈n lɛ̈k ɛn muɔnyda kun kɔ̈k, wën cak gam tënë ŋic, gam Salim. Cien yïn kɛɛm ya. Sum ya.